Tayo, mobil Tayo karo jhâlân. Bâdâ sè maca Fatihah mungkin èedit, mungkin orèng Islam sè aghâbây. Nèka Fatihah tao dâri mobil Tayo, dâri YouTube. Yâ, jhâ' rèng HP sè ngajhâr, bânnè karo kèng apal Fatihah. Bâdâ lagu sè baru apal, por monitor ketua. Anggota mau lapor ketua. Aduh, can ghulâ. Bi' ghulâ lè torot, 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 cè' na'-kana' kènè'. Aduh, ghulâ ghi' ta' apal por monitor, Pak. Ollè satengnga bulân, ta' bâdâ lagu polè. Kicau, kicau, kicau mania. Kicau, kicau, kicau mania. Jadi ghulâ lè torot, torot, jhâ' rèng na'-kana' kènè'. Aduh, ghulâ ghi' ta' apal kicau-kicau manian. Ollè rè-bâri' kèngèng ngara pèttong arè. Aduh, la lagu laèn polè. MBG, Mas Bahlil Ganteng. Buah apa yang paling manis, buah umbi? Ghulâ pas mèkkèr, sènga' ko' mon matè ghu-lagghu, Pak. Èkèrèmè Bahlil rèya, yâ. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala asyrafi khalqillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. La haula wa la quwwata illa billah. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Allahumma. Sadhâjâ para ulama, sadhâjâ para masyayikh, sadhâjâ para tokoh masyarakat, ajunan salèrana sè molja, ghuru abdhina kalabân ghuru padâ ajunan, salèrana Kyai Muhammad Maftuh Rahim, mènangka pangasuh Pondhuk Pesantren Raudhah Najiyah, ajunan Kyai Abu Siri, ajunan Kyai Azizi Halim, jhughânan ajunan Kyai Fadhani, kalabân sadhâjâ majelis keluarga Pondhuk Pesantren Raudhah Najiyah Lengkong. Moghâ-moghâ kaulâ kalabân ajunan sadhâjâ kèngènga barokahèpon beliau-beliau, Allahumma. Saèngghâ kaulâ kalabân ajunan, ana' poto kaulâ kalabân ajunan, dhâddhiyâ orèng sè jhâjhâ bhâjjhrâ dhâri dhunnya kantos akhèrat. Amin, Allahumma. Ajunan pangasuh Lembaga Pendidikan Islam Nurul Hidayah, salèrana Ki Haji Fatoni Bari Munir, jhughânan ajunan Ki Haji Dimyati, ajunan Kyai Syamsud Duha, kalabân sadhâjâ masyayikh, sadhâjâ keluarga besar Lembaga Pendidikan Islam Nurul Hidayah. Ta' kalèp dâ' ka sadhâjâ jajaran asatidz, jajaran ustadzat Lembaga Pendidikan Islam Nurul Hidayah sè sanget abdhina hormati. Ajunan Kapala Dhisa Sentol Dâjâ èngghi ka'dinto Bapak Haji Muhammad Ali Wafa. Sareng sadhâjâ para hadirin hadirat, simpatisan Lembaga Pendidikan Islam Nurul Hidayah, langkong-langkong wali santri sè hadir sa'at mangkèn sè sanget abdhina hormati. Ajunan sadhâjâ para santrè sè asakola otabâ sè ngajhi è tempat ka'dinto, moghâ-moghâ sadhâjâna kèngèng èlmo sè manfaat sè barokah. Amin, Allahumma. Para ajunan sè samè molja, sakejjhâ' abdhina tor-mator, karna cè' lessona èstona, Malemma dâteng sobbhu, ta' jhâpo' tèdung, èngghi. Dâteng sobbhu bânnè ponapa? Mobil ta' nemmo solar, molaè dâri Mekkasân malemma sampè' ka Suramadu ta' nemmo solar sakalè. Sampè' mangkèn ta' nemmo kèya. Iyâ, mon matè dhâggi' è jhâlân, ta' onèng ghulâ jhâ' kamma. Adhu, ya Allah. Cè' malarat, to. Èngghi jhâ' rèng ongghâ kabbhi, can ghulâ ta' napa maghi ongghâ, kor bâdâ. Pertamax mangkèn sanapa ca'èpon panjhennengngan? 16.000 lebbi. Èngghi, mon ghulâ bân sampèyan ta' sossa, ma' bisa ta' sossa? Ghi napa è karuwet, to? Jhâ' rèng ghulâ bân panjhennengngan ta' mellè Pertamax, rata-rata Pertalite. Kèng Pertalite kan ta' ongghâ, ta' ruwet ghulâ bân panjhennengngan. Kèng sè ruwet Pertalite tadâ'. Jhung ruwedhân polè, ampon. Ghulâ bân panjhennengngan ampon ta' manamitik ngritik pamarènta. A, B, C, ampon. Tako' dhusa kèya. Mon bâ'-abâ' nèka ca'-ngoca'è pamarènta, du'aaghi bisaos, mandhâr èparèngana kellar bi' Allah. Dhâr èparèngana kellar mennè. Ghulâ lambâ' onèng bensin nèka ghân 2.000. Èpaongghâ 4.000 ghârindu kabbhi. Kèng enten nèka sapèda jhân bânnya', kan? Ghi tinggal ampon. Paongghâ kèng adu'a mandhâr èparèngana kellar, Allahumma. Ghi du'aaghi pejabat-pejabat pamarènta nè mandhâr parèngana sadar bi' Allah, kan ghi. Mon ta' ghellem sadar, mandhâr dhuli cabut. Iyâ, bânnè pas ècabut nyabâna, bhunten. Ècabut jabatanna. Èparèng dhuli sadar. Allahumma. Iyâ, mon jabatanna ta' ècabut, iyâ la kasokanna Pangèran, ampon, èpasra'aghi. Sè mampu ghulâ bân panjhennengngan, mampuna abâ' adu'a ngèrèng mandhâr èparèngana kellar, Allahumma. La dâpa' dâ' emma la. Enga' ka solar malolo. Pèkkèran enga' ka solar, sènga' matè dhâggi' tang mobil, sènga' matè tang mobil. Sala ollè ngènjhâm mobil. Mobil duwâ' rosak kabbhi. Mangkèn ollè ngènjhâm. Kadhi ponapa kabhâr ajunan? Saè sadhâjâ, kadhi? Saè sadhâjâ? Moghâ terros saè bi' Allah. Manabi kalerressan sè hadir teppa' ruwet, moghâ-moghâ karuwetna bi' Allah èbuwâng, èghântè kajembhârân. Manabi sè hadir teppa' sossa, moghâ-moghâ sossana èbuwâng, èghântè kanyamanan. Manabi sè hadir teppa' sakè', moghâ-moghâ panyakè'na èbuwâng, èghântè kasèhatan. Manabi sè hadir kalerressan teppa' ruwet dhâri otang, moghâ-moghâ èparèngana ceppet kellar majâr otangnga. Wuh, maghurudhu amin bab otang. Andi' otang kabbhi pola. Rammè. Padâ-padâ. Mangkana adu'a, moghâ-moghâ èparèngana ceppet kellar majâr. Ghi mon la ta' ghellem kellar majâr, ngèrèng adu'a polè ka Pangèran, mandhâr sè ngotang èparèngana loppa'a. Kèng coran mon sè ngotang lo' kèra loppa. Lebbi-lebbi Bank Mekar ka'rowa. Mon ngènjhâm 2 juta pagghun positif can na'-kana', gugat. Dâremma gugat? Bân mènggu 50, bân mènggu. Bân mènggu. Lakar laèn mon sowarana la sabâ. Atak beddhâ'. Dhinèng Nabbhi sè èlmona dâpa' sampè' dâ' ka sèttong nè, asmana Kanjeng Ghustè Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi. Moghâ-moghâ kaulâ kalabân panjhennengngan sadhâjâ kèngènga syafa'atta. Amin, Allahumma. Moghâ-moghâ kaulâ kalabân panjhennengngan sadhâjâ, sadhâjâna terros èaku ommaddhâ dhâri dhunnya kantos akhèrat. Amin, Allahumma. Moghâ-moghâ bâ'-abâ' sè hadir èbhâkta dâ' ka sowarghâ sadhâjâna. Amin, Allahumma. Sambungaghi ka Kanjeng Nabi maca shalawat sakejjhâ' lagi. Sareng-sareng, sallallahu ala, sallallahu alaihi, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, ya Habib, salam alaika. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala. Sallallahu alaihi. Asyraqal badru alaina, fakhtafat. Mithla husnik ma ra'aina qattu ya wajhas sururi. Sallallahu ala, sallallahu alaihi, sallallahu ala, sallallahu alaihi. Mandhâr èkatarèma'a, Allahumma. Para ajunan, bâdâ kètab nyamana Kasyful Qulub. Ka'dinto, è dâlem kètab ka'dinto Imam Ghazali neliti sèttong hadis, sè hadis masyhur. Ponapa? "A'maru ummati ma baina sittina wa sab'in." Omorra tang ommat rèya ta' patè abit. Omorra tang ommat rèya è antara 60 sampè' ka 70 taon. Kaulâ kalabân ajunan omorra ommaddhâ Nabbhi Muhammad rèng Sentol, ta' samè kalabân sabellunna Nabbhi Muhammad. Manabi sabellunna Nabbhi Muhammad, ka'dinto omor 40 taon ghi' lo' bâli. Mon ommaddhâ Nabbhi Muhammad, omor 40 taon ampon alik-balik. Bhender, kan? Dhâddhi, omorra tang ommaddhâ mon Kanjeng Nabbhi ta' patè abit. Palèng abit 60 sampè' ka 70 taon. Bi' Imam Ghazali èteliti hadis panèka, tarètan. Karna Imam Ghazali ka'dinto salaèn ahli fikih, ahli tasawuf, jhughân ahli èlmo-èlmo sè laèn. Beliau ka'dinto jhughân ahli kedokteran. Ma' bisa ahli bânnya'. Beliau ka'dinto sajhuluran alèm kabbhi. Di antarana ka'dinto Imam Ahmad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, ahli ceramah, karangnga jhughân bânnya', sajhuluran alèm kabbhi. Napa terakaddhâ? Sèttong, rèng towana ka'dinto, tarètan, è nalèkana bâdâ pangajiyân, è nalèkana bâdâ kagiyadhân-kagiyadhân aghâma, pastè sè èoladhi sè morok. Pas akarettek è dâlem atèna, "Ya Allah, abdhina terro ana' sakadhiyâ ka'dissa'." Wah, la sè nangès. Mon kèng terro andi' ana' sè nangès sakadhâ karowa. Dhâddhi mator ka Allah, "Ya Allah, kèyaè cè' alèmma, abdhina nyo'on ka ajunan Pangèran, ana' abdhina pakadhiyâ ka'dissa'." Dhâddhi, setiap pangajiyân sè èso'on pottrana sopajâ samè kalabân olama. Adhu, mon mangkèn, jhâreng dhâng-kadhâng HP sè èabâs malolo. Katemmo bân artis, "Ya Allah, tang ana' papadâ ghi' bân rèya." Katemmo bân Dullo Sampang. Polana soghi dâri TikTok, "Ya Allah, tang ana' pangan rèya kèya." Ya, adâ' patarajâ pahanyanyi, "Apancan, apancan, apancan, apancan." Dhâddhi mangkèn kan odi'na ghulâ bân sampèyan ta' padâ bân dhimèn, ampon bâdâ neng HP. Mangka mon ngolokna YouTube, olat kèyaè. Conto, manabi Madhurâ sè terkenal Kiai Haji Musleh Adnan, Kiai Haji Muhammad Khalil Yasin, sareng ajunan ngabâs panjhennengngan oladhi neng HP, mator ka Allah, "Ana' abdhina pasamèyaghi kalabân ka'dinto, Pangèran. Ana' abdhina pasamèyaghi kalabân ka'dinto, Pangèran." Ma' pola pas ongghu-ongghu kalerressan, tasareng kalabân ridhona Allah, pas ana' poto ghulâ bân panjhennengngan èparèngè alèm, mandhâr saka'dinto bâdâna, Allahumma. Kè Kholil Yasin nèka kan ana' rèng tanè. Èngghi, ana' rèng tanè la, Ka'. Ghulâ pernah kaonjhângan ka daerah Mayangan, Probolinggo. Dhâddhi, karna ca'èpon, è Madhurâ tello arè. È bâdâ è dhâlemma Kè Musleh saarè. Ta' mangghi bâkto sampè' 2030 sekian. Akhèrra pinda ka Kè Kholil Yasin, ta' mangghi bâkto sampè' 2030 sekian. Akhèrra pas entar ka ghulâ, èngghi jhâ' rèng ghulâ. Ghulâ kamma. Bâgi pas lagghu ngonjhângnga mayu. Bâdâ kamma? Adâ'. Siap, can ghulâ. Dâpa' ka acara neng Mayangan, ghu ta' bâdâ undangan nè'-kènè'. Èbâca bi' ghulâ. Acara ini akan dihadiri oleh Kiai Haji Wahyudi Effendi dari Madura, adik kandung Kiai Haji Muhammad Khalil Yasin. Pan ongghâ ghulâ naè' panggung, ghu ta' pas ngodâ jemaah sè bâbâ. Adhu, ma' ghântheng alèng Kè Kholil. Enta ongghuwân panèka ongghuwân, bi' ghulâ langsung èpanglo. Panitia, bâ panjhennengngan ma' pangghulâ sebbhut alèng Kè Kholil Yasin. Anu, Kèyaè, è ka'dinto manabi bâdâ asmana Kè Kholil Yasin, rammè pangajiân. Manabi namong ngambuwâghi ajunan tako' tadâ' orèng. Dhâddhi entar ongghu dân ghulâ ka'dinto. Gara-gara ka'dinto rammè ongghu, alhamdulillah. Gara-gara dhâddhi alèng Kè Kholil Yasin sajjhâm. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Lanjut, parembhâghâ. Kè Kholil Yasin nèka, ghulâ ca'èpon è nalèkana bâdâ Kè Sowi Aziz Abu Jabu dhimèn. Èembat. Pas mator, "Ya Allah, ana' abdhi la pasampèyaghi ka dhika rissa, cè' lebura." Maka pas pottrana bi' Allah, sanajjân pottrana rèng tanè, èpamolja ongghu. Kèng mandhâr ghulâ bân panjhennengngan parèng padâ molja, Allahumma. Nèka Imam Ghazali dhâddhi ahli kaèlmowan bânnya'. Karna pertama, èbhuna kalabân abana, è nalèkana bâdâ kegiatan ibadah, pas bâdâ sè morok, èkaterro sè morok ro alèmma. Sè nomer dua, Imam Ghazali ka'dinto tarètan abana otabâ ummina ka'dinto kaangghuy nyarè bhârâng halal, lakar kasabâ kalabân astana. Maka kan èsebbhut kalabân ghazal. Napa ghazal? Tokang tennon. Sennar kalè tennon bhâsa kolè. Napa tennon è kantè? Jhâi, èngghi jhâi. Èngghi koca' ghazal, anapa? Tokang tennon. Coma ma'alèm, karna orèng towana cè' terrona pottrana alèm. Pon abâli ka Imam Ghazali. Imam Ghazali ka'dinto di antarana ahli kedokteran. Ghulâ bân panjhennengngan mon jhâ' sakènga omor sabidhâk, dhâbuna Imam Ghazali, mon sè sesuai kalabân kadokteran tèdungnga ghulâ bân empèyan, bân arè bân malem ka'dinto 8 jhâm. Molaè dhâri pokol 8, pokol 9, pokol 10, pokol 11, pokol 12, jhâm 1, jhâm 2, jhâm 3, jâgâ. Makanè sapè? Mon tèdung bân arè bân malem, ka'dinto 8 jhâm. Maka dhâbuna Imam Ghazali, ghulâ bân panjhennengngan kamalèngan 20 taon, 20. 20. 20. Berarti mon omor sabidhâk èkorangè 20 taon, karè sarapa taon? Karè 40. Coba, sè 40 ka'dinto èkorangè masa kecil, kana'-kana', akanta nèka. Kita wajib abhâjâng, kita wajib apasa, kita mukallaf. Ka'dinto tarètan ghi' lebur in-maènan malolo. Èngghi, sampè' omor 10 ka'dinto na'-kana', kaodhi'na bâdâ neng in-maènan. Mangkana pas bâdâ PAUD, bâdâ TK, ka'dinto kèng èajhâri in-maènan malolo. Coba pas na'-kana' PAUD pas serius ustad, dâ'. Mon ta' èserop-sok, iyâ. Sapora-sapora kanto kan bâdâ PAUD, kan? Bâdâ PAUD, bâdâ TK, ghulâ lambâ' ngajhâr TK. Adhu, ruwet ongghu. Ruwet, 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 ruwet. Ruwet dhâ' bâdâ acara, ma' bisa. Mon na'-kana' TK, èghighiri, rammè. Akento' pas ghighir ghulâ. Pas patang sangka. Arèya sè akento' ta', arèya sè akento' ta'. Èkowa mon na'-kana' TK. Akhèrra mon ghulâ kan jhâ' ghulâ ustad kan dun mawi. Langsung bibir atassa kèkè' kabbhi. Wuh, boceng ta', iyâ ma' lekkas tadâ'. Mon na'-kana', adhu, sapora-sapora manabi dhâddhi TK. tingkatan PAUD, sapora ghi, mon bisa acalana'an, palèng bhunten acalana'an dâlem. Polana dhâng-kadhâng pas nyoloso tè matemmo dâri jârèya. Bhender, kan? Apa èngghi, tarètan? Mangkana, kaulâ bân sampèyan èkorangè omor ampon, dâri omor 40 èkorangè 10 taon, berarti karè 30, 30. Sè 30 ghi' èkorangè polè, èkorangè napa? Èkorangè adhâ'âr sanapa mennit, èkorangè atana' sanapa mennit, èkorangè amaèn HP sanapa mennit, èkorangè mandi sanapa mennit. Mon rèng lakè' mon mandi, insyaallah korang langkong 10 mennit otabâ 15 mennit. Mon binè'an rèya bisa satengnga jam. Ya bhidhâ. Mon rèng lakè' mandi panèka cokop sabun sèttong. Cap korsè ta' asing mon ka rèng lakè' la kalowar è jeddhing. Mon arèya, bârâmpa sabunna? Sabun online, sabun offline. Bhender, kan? Ta' cokop Sensui mon panèka. Kecuali kèng cap ghâtel-ghâtel, biyasa terro cap korsè. Dhâggi' marèn mandi bânnè pas nang-tennang, ghi' sè akaca. Ghi' dâ' iyâ. Èkabbhiyaghi, bhender èngghi? Nèka insyaallah kaulâ bân panjhennengngan langkong-langkong binè'an sè mandi bân sè aladhin bân arèna ta' kèra korang sajjhâm. Mon èkorangè èn-maènan polè, insyaallah èkorangè 10 taon polè. Berarti omor kaulâ bân panjhennengngan karè 20. 20. 20. Mangkana, orèng dhika po-seppo parèksanè sareng panjhennengngan. Ka sè po-seppo, nèka mon attassa sè omor 50 langkong otabâ 60. Mon ka bâbâna pagghun 25 taon. Coba, padâ bâri' paraban, pagghun, tadi. Anapa? Pola ta' saghâressa. Kan kadhâng tanggi abâ' ghi' dâ-ngodâ, onèng-onèng ta' ghâressa, ta' ghâressa, la ètemmo towa la andi' ana', kan èngghi, kan? Pan la andi' ana' ta' ghâressa, ta' ghâressa, la ètemmo andi' kompoy tello lècak, bhender, kan? Sakejjhâ' pan la andi' kompoy la bânnya' sakè'an, mon parlo la bânnya' matè, bhender? Aro, aro. Ta' osa omor 60, ghân omor 40 la bânnya' èkarobbhu panyakèt. Coba ola dibinè'an, ta' la bânnya' jur-monjur. Bânnya' ècapo' asam urat ngara. Oh, jhâ' rèng nèka ghulâ omor 30, tarètan, 33. Nèka ghulâ la andi' panyakèt, mandhâr ceppetta bârâs. Panyakèt napa? Sek-sek. Dhâddhi ghulâ nèka mon la lesso sek-sek. Oh, ya Allah, tapegghâ. Kèng sè cè' saran tapegghâna sè dâteng, mon la bâdâ tatangghâ kenal mellè PJX langsung sek-sek. Ta' patè abit bâdâ neng è dhunnya. Mon la ghulâ bân panjhennengngan tadâ' neng dhunnya, artèna matè. Adâ'. Sè lakè' bân sè binè', pegghâ'. Sè lakè' bân sè binè'. Sè binè' bân sè lakè'. Bân tarètan. Bân tatangghâ. Bân ana'. Enjâ' mon bân ana'. Mon bân ana' ta' kèra mon bân ana'. Mangkana ghellâ' taoladan kan pottrana almarhum. Abana almarhum. Tapè pagghun èsebbhut putra dari almarhum Junaidi. Bersama Kak Junaidi. Bânnè panjhennengngan Kak Junaidi. Kak Junaidi almarhum bânnè panjhennengngan. Enga' ghulâ pas èyambâ' molèna, yâ. Yâ, ta' napa mon kèng ghulâ èyambâ'-ambâ' ka lao', ghulâ rè bâdâ dâjâ. Pagghun tadâ' pegghâ'ân, kèng mon koro lakè bân binè pagghun pegghâ'. Pèmpèyan sè cè' kanèserra ka' rowa, yu, sè saomor sahidup samati, cintana sadhung ghunong koter rowa adâ'. Ta' karo ghun pèra' nyanyian rowa, "Bila ku mati, kau juga mati. Bila ku hidup, kau juga hidup." Prèt! È dimma mon la matè? Tadâ'. Contona, bâdâ orèng lakè' kanto, mon binèna matè, Bâdâ'â sè atobbu kobhurrâ sampè' 40 arè 40 malem neng attas kobhurân nangès? Oh, iyâ. Sèra, sèra. Sè kemma? Bâdâ ongghu. 40 arè 40 malem ta' lè-molè dâri kobhurrâ. Sanapa orèng, sanapa orèng? Oh, sèttong. Sè hadir sanapa ratos? Èngghi. Nèka ta' patè bâdâ. 1001. Atanya ka binè'an. Bâdâ binè'an. Mandhâr lanjhâng omor sè lakè'. Bâdâ binè'an mon lakèna matè, empèyan ghi' omor 35 taon, pan matè pas bâdâ orèng mènta marèna iddah, sè mènta ghi' ghântheng, ghi' soghi, ghi' tanggung jawab, andâ' napa bhunten? Nah, binèna empèyan, empèyan ghi' odi' lalakèyan polè, kan? Abâ ontong ghulâ ta' abinè kanto, ghi. Ya Allah, lalakèyan polè, nah. Berarti bhender ghulâ andi' tatangghâ. Sè lakè' matè. Èkèdingngaghi bi' ghulâ tangès, aku ta' bi' ghulâ pas èpèkkèr, ma' dâddhi can ghulâ dâlem mamonyè tangès. Ya Allah! Ngejjhi sampèyan, ghi. Mon ghulâ enten ta' ngejjhi, kèng lapar. Ya Allah, ma' la matè, ma' la matè! Sampè' bi' tatangghâna la pasabbhâr, pasabbhâr. Lakar dâri Allah, sabbhâr. Pas dâlem mangko rèya, dâlem mangko rèya. Bi' ghulâ pèkkèr, ma' pas dâlem mangko. Bânnè dâlem matang lakè sè matè. Pas dâlem mangko. Bânnè dâlem matang lakè sè matè. Ya Allah, mon teppan matè, sè aca'-lonca' cora' ta' akalanglangan. Adhu, ollè 40 arèna sè lakè, la bheddhâna èpasang kabbhi. Pegghâ' kabbhi, sè ta' pegghâ' namong ana'. Mon ana' tarètan, ghulâ bân empèyan ta' kèra pegghâ'. Matè, ana' nèka alako bhâghus, khusus otabâ bhunten, ana' ka'dinto tarètan pagghun ghulâ bân panjhennengngan andi' amal bi' Allah sè èbâghi dâ' ghulâ bân panjhennengngan, mon andi' ana' poto sè Ana' nèka bâdâ empa'. Nomer sèttong, ana' alako bhârâng bhâghus. Orèng towana mèlo, kalabân cara ponapa? Mon rèng towana ngajhâr, mon rèng towana masakola ana', mon rèng towana mamondhuk ana', abhândhâi, abiayaè, adhukung. Dhâddhi sanajjhân matè, ana' ka'dinto alako bhârâng bhâghus, khusus otabâ bhunten, ka'dinto mèlo ghulâ bân panjhennengngan. Allahumma. Sè nomer duwâ', bâdâ ana' alako bhâghus, kalakowanna bhâghus, kèng coma ghulâ bân empèyan, ana' ta' èdhukung sakalè, asakola ta' èbâghi, mondhuk kèng karebbhâ dhibi'. Ta' èdhukung sakalè, bahkan na'-kana'na sakola ta' èbâghi, mayu apa ghunana sakola, mayu nolongè nyerambâk kobâi. Kan bânnya', kan? Mon akantha nèka, tarètan, mon ana' ta' èdhukung pendidikanna, ajhârrâ kèng karebbhâ dhibi', mon alako bhârâng bhâghus ta' kèra dâpa' dâ' ghulâ bân panjhennengngan. Mèlè sè nomer sèttong napa sè nomer duwâ'? Sèttong. Nomer tello', bâdâ ana' alako jhubâ', jhubâ'na ta' dâpa' ka rèng towa. Kalabân syarat ponapa? Manabi orèng towana ampon mangajhi, orèng towana ampon masakola, orèng towana ampon mamondhuk, kèng ana' dhâddhi papan takaè. Kalakowanna rèng-sabârâng, lako maksiat, maka kalakowanna jhubâ'na ta' bhâkal dâpa' dâ' ghulâ bân panjhennengngan, kor ana' didik pabhâghus, didik ta' dâpa'. Terros, bâdâ ana' kalakowanna jhubâ', kalakowanna ta' dâpa' ka rèng towa. Anapa sabâb? Saraddhâ rèng towa ampon masakola, ampon mamondhuk, tapè ana' pagghun dhâddhi papan takaè. Mon sè ghellâ' sè nomer tello', Kan ana' alako pappa'an ta' kaè. Ta' dâpa' ka rèng towa, karna rèng towa ampon masakola. Mon mangkèn ana'na dhâddhi pappa'an ta' kaè, tapè orèng towana ka'dinto tarètan sè asakola lambâ' ta' èdukung, ta' èpangajhi, la pancan karebbhâ dhibi', nèka mon alako kajhubâ'ân, na'udzubillah, kaulâ bân panjhennengngan bhâkal mèlo kabbhi mandhâr èparèngana salamet, Allahumma amin, Allahumma. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto mon la matè tadâ', kecuali tello' ka'rowa. Dâ' remma sè tello'? "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min tsalat." Mon la matè ana' poto Adam pegghâ' kabbhi, kecuali tello' parkara. Napa'an nomer sèttong? Shadaqatin jariyatin, sadaka jariyah. Ca'-oca'an kaulâ bân panjhennengngan hasèlla bhâko. Kan cora' larang bhâko cora' nèka. Allahumma. Mon larang sènga', sènga'. Jhâ' bong-sombong. Kadhâng-kadhâng ta' aroko', mon bânnè roko' Marlboro, capo' bhâko bâk larang. Adhu, mon la bhâko, la tadâ' arghâna bhâko la ta' odi'. Adhu, jhâ' dhâng-kadhâng, polana ojhân, wah, langsung entar ka tanèyan, ya Allah. Ka'dissa', bhâko ya Allah bânnè panjhâ'. Kan Pangèran ta' ngaghâli ka mabit-bidhân panjhâ' bân bhâko. Adhu, mon bhâko paju, pacora tadâ' apa. Kaulâ bân panjhennengngan ca'-oca'an mon bhâko tombu, mon bhâko bâk larang, mon hasèl 25 juta umpama, Allahumma. Otabâ lebbi, palaènè mon hasèl 25 juta, 30 juta. Ghâbây napa? Ghâbây parjuwangan, pabangun masjid, pabangun sakola'an, atorraghi ka kèyaè, atorraghi ka ustad, siap? Enjâ', cengngeng kabbhi. Mon sabidhâk 30 juta. Sanggup? Ta' kèra. Positif ta' kèra. Ta' kèra, ta' kèra. Enten nèka èpatorona. Ma' bhidhâ mon hasèl 25 juta. Malaèn 10 juta. Ghâbây napa? Atorraghi ka kèyaè, ka ustad, ghâbây parjuwangan pabangun-pabangun sakola'an, pabangun pondhuk, pabangun masjid. Siap? Ini sè siap, wa' problema. Ada kèng la karta hasèl 25 juta rèya. Ayo, patoron 1 juta. Cengngeng, cengngeng, ada, ada, ada. Mon hasèl, ca'-oca'an hasèl 25 juta bân taon, palaènè 50.000, atorraghi ka ustad. Siap? Janjian, ya. Ètoranna di, ghulâ ètoranna. 50.000 la, pamèlo, Pak. Sampèyan dhâggi' ècabis 50.000. Pamèlo ghulâ kèng. Bâ, èkoca' sadaka jârèya manabi ka ustad kèyaè. Manabi ka masjid èngghi, ka sakola èngghi. Manabi ka ustad kadhi ponapa? Apa? Manabi ka ustad ka'dinto tarètan. Sapora, sapora. Ustad nèka adhâ'âr kabbhi, kan? Kan bânnè malaèkat panèka. Iyâ, tako' malaèkat. Ustad adhâ'âr. Dhâggi' kakowadhânna dhâ'âr nèka enerjina ka'dinto tarètan kaangghuy ngajhâr. Sè èajhâri dhâggi' na'-kana' ka'rowa mon parlo dhâddhi ustad, dhâddhi kèyaè, bahkan palèng bhunten tao maca Al-Qur'an, ka'dinto sampè' arè kèyamat ajhâlân tarètan. Èlmo ka'dinto ajhâlân sampè' arè kèyamat. Ghulâ bân panjhennengngan ka'dinto bhâkal mèlo kèya, mangkana paèkoca' sadaka jârèya. Mangkana, dâ' ka ghuru panèka tarètan, sapora, sapora, ka ghuru ngajhi panèka sènga' èngghi, ngastètè èngghi. Ka ghuru ngajhi sènga' mon dhi'-andhi' bherri' ka adâ', paham? Mon bâdâ onjhângan, onjhâng ka adâ', siap? Polana dhâng-kadhâng mon ngonjhâng mubâlligh, ngonjhâng kèyaè dâri lowar, satengnga taon sabellumma, bahkan sataon sabellumma la èonjhâng. Ghuru ngajhi la kadhâng èkaloppaè. Kèng èsosol rit-maulid rowa. Kan bânnya', kan? Ta' napa ngonjhâng kèyaè dâri lowar, kèng sènga' parembhâghi ghuru ngajhina. Dhâng-kadhâng sè ta' manfaat ghârâ-ghârâ abâ' panèka tèng-ngèntèngngaghi dâ' ka ghuru ngajhi, dâ' ka ghuru madrasah. Mangkana tarètan sènga' pamèlo ghuru ngajhi mon andi' rajhekkè ta' èngghi. Sènga' èngghi rowa, apa tolè ka dâjâ kabbhi. Aro bânnè ghuru ngajhi rowa. Dârâ malanjut parembhâghân. Lambâ' dâri sakèng pentingnga ghulâ bân panjhennengngan masemma' ka ghuru ngajhi, tor ngatorè ka ghuru ngajhi, sampè' ghâbâghi nyanyèyan bi' Sunan Drajat, kompoyya Sunan Ampel. Dârâ manyanyèna, ghulâ serrèng nyanyi panèka. Cokop penting. Til ayu til tila tilu ayu lu, lupis mambu ayu bu, buka telung ayu nong, nongko sabrang ayu brang, berangkat ngaji ayu ji, jimat rojo ayu jo, joko pentil ulo ilo, ulo ilo. Pernah mèreng? Nah, napa artèna? Tao nè? Bhâsa Jhâbâ tao nè? Joko pentil tao nè? Ghi padâ ta' tao. Artèna saka'dinto, menurut Profesor Kiai Haji Imam Mawardi, orèng Lenteng, kèng dhâddhi dosen neng UINSA Surabaya, dhâddhi penceramah kondang ghi. Pernah onèng ghi? Ghi dhâggi' mon sè ta' onèng, oladhi neng YouTube, Profesor Kiai Haji Imam Mawardi, mon ta' muncul YouTube berarti kèng dâ' pakèdhâ. Nèka adhâbu dâ' nèka cèpon artèna, joko pentil, sapora-sapora bânnè ressem. Joko pentil na'-kana' kènè' omor sataon, 2 taon èkoca' joko pentil. Arapa ma' èkoca' joko pentil mon na'-kana' kènè'? Lambâ' tadâ' HP, tadâ' TikTok, tadâ' TV. Ghi' masana sunan-sunan panèka. Mangkana tadâ' radio, tadâ' hiburan laèn. Na'-kana' mon terro tèdung hiburna karo sèttong. Napa? Sapora-sapora. Mon terro tèdung usaha sosoè bi' embu'en. Dhâddhi na'-kana' ta' ghellem tèdung mon ta' sambi so-nyoso ka til-pentil embu'en. Mon na'-kana' lambâ', otabâ ta' ghellem tèdung mon ta' sambi sèn-mèsèn ka til-pentil embu'en. Jhâ' tadâ' HP, nalèka mèsèn embu'en. Sampè' kol 12 malem pas ta' tèdung embu'en. Ya Allah, nèka subuh neng masjid. "As-salatu khairum minan naum." Pas terkejut. "Ya Allah, la subuh, Pangèran." Ngabâs ka bâbâ ana'na pagghun sèn-mèsèn. Duni sara kacong ya pagghun sèn-mèsèn. Jhâ' rèng ghâghânan, ngabâs polè ma' curiga, bâk rajâ ternyata. Yâ bâs polè bânnè joko pentil, pas teppa' ka joko pentong. Jhâ' ghellâ' ka empèyan joko pentong. Joko pentil, ayo til, tèla tèlo, maè joko pentil, mon andi' tèla bâgi ka buruna. Tèla nèka napa bhâsa kan? Logha iki. Logha. Tèla mayu mon andi' tèla bâgi buruna. Mayu mon andi' pèspès bâgi ka buruna. Mayu mon andi' nangka bâgi ka buruna. Mayu mon andi' sabrang bâgi ka buruna. Pas berangkat ngajhi jimat rojo ponapa Al-Qur. Mangkana mon ghuru lambâ' panèka tarètan, mon teppa' malem Jum'at ta' osa atana. Anapa? La bâdâ sè atana'aghi tatangghâ, rèng towan santrè. Mon mangkèn sapora coba sè atana. Positif. Positif. Tunggu. Mayu sè atana, sè atana. Kè Fathul Bari sè atana, mayu. Kè Fathul Bari sè atana. Kè Nyai sè atana. Mon ta' lècca' yâ sè napa. Jhâ' rèng laèn. Shallu ala Nabi Muhammad. Nèka konana abâ' nèka dhâddhi ponapa mon dhi'-andhi' ghuru ngajhi bâri' kaadâ'. Anapa sabâb? Asabâb ghuru ngajhi sè èsodâkoè, sodâko ka'dinto dhâddhi sadâka jariyah. Mandhâr-mandhâr èparèng dhâddhi orèng lambâ' kabbhi, Allahumma. Amin, Allahumma. Oh, sè nomer dua. Ghulâ bân panjhennengngan mon la matè sè ta' pegghâ' ka'dinto tarètan, au ilmin yuntafa'u bihi, otabâ andi' èlmo sè èlmo ka'dinto manfaat. Èyangghuy èlmona, abâ' tao maca Al-Qur'an, Al-Qur'anna èyangghuy. Bânnè pas sèddhing èghibâ malolo, èyangghuy, èamallaghi, nyamana ka'dinto èlmo manfaat. Mon bisa ajhârraghi. Akadhâ tan ustad ajhârraghi. Nèka cocok, polè kata ustad nèka nyamana èlmona manfaat. Conto, manabi sè è Madhurâ ka'dinto kan onèng ka Syaikhona Khalil kabbhi, kan? Onèng ka Amma. Tao dinta ka Syaikhona Khalil. Carètana. Syaikhona Khalil ka'dinto tarètan, sèra sè ta' aghuru. Pamekkasan, sèra sè ta' aghuru. Kè Majid Tabata, aghuru ka Syaikhona Khalil. Kè As'ad Samsul Arifin Situbondo, ka Syaikhona Khalil ghuruna. Bâdâ Kè Hasan Genggong, ka Syaikhona Khalil. Bâdâ Nurul Jadid Paiton Probolinggo, Kè Zaini Mun'im, aghuru ka Syaikhona Khalil. Èlmona Syaikhona Khalil, kabbhi santrèna morot. Katurunanna kabbhi morot. Nèka èlmona dhâri Syaikhona Khalil. Nèka èkoca' èlmo sè manfaat, èlmo sè. Dhâddhi ustad kèyaè ka'dinto tarètan, Ka'dinto èlmona manfaat, anapa? Èajhârraghi. Kèng sapora, sapora, sapora èngghi, mon ghulâ bân sampèyan kadhi ponapa? Sè bânnè ustad, bânnè kèyaè, rèng bâ-bâbâ nèka kadhi ponapa? Mon akantha abâ, jhâ' ngajhâr ta' ngajhâr, umpama. Jhâ' rèng ta' andi' sakola'an. Èngghi bânnè ustad, tadâ' rèng ngangkat, umpama. Maka, jhâ' ulama, ghulâ bân sampèyan carana di antarana andi' ana' ka'rowa otabâ andi' kompoy, mon andi' ana' otabâ kompoy otabâ ponakan, sabellun èpassra'aghi ka ustad, sabellun èpassra'aghi ka kèyaè, Fatihah ajhâri dhibi'. Karna Fatihah ka'dinto pastè bi' na'-kana' èangghuy abhâjâng. Mon la abâ' neng polè Fatihah ka na'-kana', mon parlo ana' dhâddhi dhâggi' ustad. Mon dhâddhi ustad, Fatihana èajhâri polè, èajhârraghi polè, èajhârraghi polè, maka èlmo ghulâ bân panjhennengngan pagghun manfaat. Allahumma amin, Allahumma. Kèng mon ghulâ dhibi' mèkkèr, mèkkèr, mèkkèr kèya. Dâ'emma, ghulâ andi' ana' omor 2 taon. Ghulâ binè nèka tao ngajhi, alhamdulillah. Maca kètab tao kèya, tahadus binè, alhamdulillah. Ghulâ tang ana' ghulâ sè omor 2 taon, kata nèka omor sanapa nèka, Yu? Hah? Omor? Omor sataon? 5 taon. Omor rajâ nèka, mon nèka? 2 taon, 2 taon. Sataon lebbi. Dhi' ghulâ 2 taon rajâ bân nèka, nyamana Dinda. Dhâddhi, Fatihah ka'rowa, alhamdulillah, apal. Tahadus binè, apal fasè. Ghulâ lambâ' 5 taon, kamma. Adâ' jhâ' kodhu kèng Fatihah. 5 taon ta' pakemmè neng kanan mon teppa'. Iyâ, mon mangkèn mon kemmè kan mangandung. Apa engko'? Padâ bâgi sampèyan taon 90-an omor 5 taon kamma sè tao Fatihah. Malarat, kan? Ma' ta' malarat, jhâ' rèng lambâ', jhâ' orèng ta' bergizi, ghi, kan? Cerdas na'-kana' mangkèn. Mon lambâ' napa dhâ'ârânna? Ot-saot, nasè' tengghâng. Nasè' tèla, palèng ghânteng nasè' jhâghung. Mon terro nasè' potè, mon teppa'an acara atau bengko, otabâ teppa'an tellasân, otabâ teppa'an molodhân, baru bâdâ nasè' potè. Malarat nasè' potè lambâ', ta' bergizi jhâ' na'-kana'. Sala adâ' nèka metodena. Malarat lambâ'. Ta' mon mangkèn na'-kana' omor 10 taon ghellâ'. Alèm ghânteng, alhamdulillah. Ghânteng kan ghellâ'. Metode Al-Miftah. Ya Allah, Alfiyah lè padâ nèka, padâ nèka ghânteng. È kamma ghellâ' sè wisuda? Iyâ, enten. Enten ghulâ tari bâri' to. Tè tari bâri' kan impian. Apa ghi kuwa? Jhâ' rèng ghulâ bânnè pamarènta, tari bâri' iyâ pangghi. Apa? Nèka tarètan na'-kana' kata ghellâ' omor sanapa taon? Aku la pènter maca kètab, alhamdulillah. Mon ghulâ bân sampèyan, sampè' omor sanapa taon nèka pagghun ta' ghellem tao maca kètab. Ghulâ è adâ', nèka sè èonjhâng polana pènter abhânta bânnè kèng alèm, èngghi. Èngghi, wa. Ini sapa, yâ? Ghulâ koca' pènter abhânta malolo. Billadi sakè' atè. Arapa maè koca' è adâ'na orèng? Sebel, deh. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Jhâ' rèng lambâ', sala dhâ'ârânna ta' nyaman mon lambâ'. Metodena, aduh, malarat. Napa ghulâ sè enga'? Lambâ' tadâ' fathah, tadâ'. Napa? Jhâbâr. Mon kasro, ngejjhir. Mon dhamma, ngeppes. Èngghi, kan? Alif jhâbâr a, alif ngejjhir e, alif ngeppes u, a, e, u. Dhâddhi a, e, u malolo, mon koro, sabulân ta' ghellem marè, bhender, kan? Mon lambâ' sukun, bânnè èkoca' sukun, èkoca' matè. Matè ka ba, ab. Matè ka mim, am. Matè ka ta, ats. Matè ka syin, asy. Mon parlo sampè' asyim. Èngghi kan mon lambâ'? Matè. Mon lambâ' ghunnah. Ghunnah nèka tarètan lambâ' ngengngeng. Enga' panjhennengngan. Padâ kèya, kan? Mayu pangengngeng. Inna, korang ngengngeng, Cong. Inna. Mon mangkèn coba. Mayu, Cong, pangengngeng. Ini masih sepeda motor, ayo, Pak. Mon lambâ' tasdid bânnè tasdid, polè jimbu napa? Ngebbhu'. Dhâddhi mon taon 80, taon 90, ta', panjhennengngan ghi' omor sapa taon? 21, ghi' ta' jhâpo'. Lambâ' mon taon 90, 80, mon tasdid èkoca' ngebbhu'. Mayu, Cong, pangebbhu', Cong. Korang ngebbhu'. La ètobi, mon mangkè coba pangebbhu', Cong. Ini merokok niku, Pak. Lambâ' malarat. Nah, kenapa mangkèn cerdas? Omor 2 taon la bânnya' pènter maca Qur'an, ma' bisa. Dhâ'ârna bergizi, sosis, sè potè, ta' osa mellè. Bâdâ arè sè potè, mon parlè gratis, napa? MBG. Bhender, kan? Ghulâ bân sampèyan karo kèng ngampong. Bân ghulâ. Dhâddhi ana' bân ghulâ omor 2 taon. La Fatihah la fasè, bi' ghulâ tanya'aghi, "Nak, kamu Fatihah sudah hafal, ya?" "Iya, Bi." "Loh, saya dulu umur 5 tahun belum tahu Fatihah, Nak. Saya bersyukur Dinda sudah tahu baca Al-Quran. Saya bersyukur, Nak. Nak, belajar ke siapa sih Fatihah? Belajar ke umminya, ya?" "Enggak, Bi." "Loh, belajar ke apa, Nak? Ke siapa, Nak?" "Ke HP, Bi." Aduh, anak. Sènga' ghulâ dhâggi' ghi' ta' maso' sowarghâ, HP-na maso' sowarghâ kan. Iku lè' ècongngo' di mana, Nak? Ini, Bi, di YouTube. Ècongngo' ongghu YouTube, Pak. Ongghuwân. Bâdâ ghâmbhâr tayo, mobil tayo karo jhâlân. Bâdâ sè maca Fatihah, mungkin èedit. Mungkin orèng Islam sè aghâbây. Nèka Fatihah tao dâri mobil tayo, dâri YouTube. Yâ, jhâ' rèng HP sè ngajhâr, bânnè karo kèng apal Fatihah. Bâdâ lagu sè baru apal, por monitor ketua. Anggota mau lapor ketua. Aduh, jhâ' ghulâ. Bi' ghulâ lè torot, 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 jhâ' na'-kana' kènè'. Aduh, ghulâ ghi' ta' apal por monitor, Pak. Ollè satengnga bulân, ta' bâdâ lagu polè. Kicau, kicau, kicau mania. Kicau, kicau, kicau mulia. Dhâddhi ghulâ lè torot, torot, jhâ' rèng na'-kana' kènè'. Aduh, ghulâ ghi' ta' apal kicau-kicau manian. Ollè rè-bâri' kèngèng ngara pètong arè. Aduh, ta' lagu laèn polè. MBG, Mas Bahlil ganteng. Buah apa yang paling manis, Bahlil? Ghulâ pas mèkkèr, sènga' engko' mon matè ghu-lagghu, Pak, èkèrèmè Bahlil rèya, yâ. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Dhâddhi, mon terro andi' èlmo sè manfaat, ghulâ bân panjhennengngan sabellum ana' otabâ kompoy èpassra'aghi ka ustad, Fatihah èajhâri ka adâ'. Mandhâr-mandhâr, kaparèngna ana' poto sè cerdas kabbhi, Allahumma. La ollè sanapa jhâm, Pak YouTuber? Hah? 46. Aku. Berarti la merasa kata bener. Aduh, maju toron. Dâremma lanjut parembhâghân. Yang lanjut-lanjutan. Lagghu' mon è-upload, abâs neng YouTube. Èman, nèka jhâu nèka. Mon tadâ' sè nonton kan mèsèr. Enten, bânnè tatangghâna ghulâ. Mon tatangghâna ghulâ kan ghulâ sampang. Nèka orèng kasarèng lu-ghulu. Nèka ghi' ta' abinè. Manabi bâdâ sè kasokan mènta ka ghulâ. Yâ. Oh, ta'. Nèka YouTuber nèka ghântheng, alhamdulillah. Wala bâdâ sè mènta, ghi' sambi nyarè. Nèka maso' YouTube lagghu'. La abâs sè panjhennengngan. Nyamana Zainul, Zainul, Zainullah, Zainul. Oh, ghântheng. Tèngghu bi' panjhennengngan nèka. Ollè congngo' dhâggi' jhâ' kaloppaè. Like, subscribe, and comment. Lanjut, parembhâghân. Dhâddhi sè nomer 2, mon la matè, èlmo sè ta' bhâkal pegghâ', èlmo sè mam. Sè nomer 3. Alhamdulillah, bâdâ aèng lagi. Oke. Ondhem bân potè, kan? Biyasa ta' ojhân, kan? Can rèng kono mon ondhem bân potè ta' kèra ojhân. Ini kan ora cokop aèng potè ta' kèra bâdâ bintang. Bismillahirrahmanirrahim. Ngèrèng kator, kator, kator. Nah, pada siapa ngacor alat ada, anjir. Sè nomer tello', kaulâ kalabân panjhennengngan mon la matè, sè bhâkal cekka' abhârengngè kaulâ bân panjhennengngan aw waladin salihin yad'u lah, otabâ andi' ana', andi' kompoy, andi' piyo', andi' kreppek, andi' gerobak, andi' kerupuk, andi' kerepek. Alèm dhâggi' katoronna, pas soleh, tao ngajhi, ibadah ana'en. Maka ka'dinto kaulâ kalabân ajunan, maghi matè, ta' pegghâ' ana' ka'dinto, pagghun dâpa' du'ana dâ' kaulâ kalabân ajunan, mandhâr saka'dinto bâdâna, Allahumma amin, Allahumma. Kadhi ponapa carana mon terro andi' ana' poto bhâghus? Harus sangkolè èlmo, sangkolè, sangkolè. Khairul mawahib, palèng bhâghussa paparèngnga Allah, palèng bhâghussa ri'-berri'na Allah, al-aqlu, arèya èlmo. Wa syarrul mawahib, wa syarrul masaib, al-jahlu, palèng jhubâ'na musibah, arèya budhu. Mangkana mon andi' ana', sangkolè, sangkolè. Karna nyangkolè èlmo nèka kawâjibhânna orèng towa. Min haqqil waladi 'alal walidi tsalatsatu asya'. Kawâjibhânna orèng towa lakè' bân rèng towa binè' nèka bâdâ tello' kaangghuy ana'. Napa'an? Ayyuhsina ismahu. Nomer sèttong, pabhâghus nyamana. Akadhâ ghellâ' nyamana sè taoladan ghântheng, ta' ghi? Alhamdulillah, morèd-morèd ka'dinto ghântheng kabbhi nyamana. Ma' bisa semma' kalabân kèyaè, kalabân ustad, alhamdulillah. Bâreng mangkèn la molaè, ampon. Bânnya' nyamana orèng sè jhâng-lanjhâng dhâddhi sakampong, bânnè mènta ka ustad, bânnè mènta kèyaè, mènta kamma, mènta ka Google, mènta ka TikTok. Bhender. Ghânèka, ambuwâghi, ambuwâghi. Sè mènta ka HP, ka TikTok, ambuwâghi. Dhâddhi mon mènta nyama, nyamana mènta'aghi ka kèyaè, ka ustad. Ngan ghulâ nyama Wahyudi Effendi. Ta' onèng nyamana pasèra ghulâ sè aberri' nèka ta' onèng. Lambâ' neng è Sampang panèka bâdâ asmana Kèyaè Wahyu. Santrè duwâ' potè. Nyara apa ghulâ? Wahyu. Pas ètambâi bi' orèng Wahyudi. Dâpa' ka Tabata, maso' MI ghulâ. Dhâddhi, pas bi' ghulâ langsung èano. Apa tang nyama masa apa? Wahyudi ma' cè' jhubâ' jhâ' ghulâ. Kellas ennem kan bisa èobâ ta' kata mangkèn. Obâ nyamana, jhâ' ustad lambâ' èobâ bi' ghulâ. Wahyudi Effendi. Wah, ghântengan nyamana rèng Jakarta. Kèng cora' ta' salpa dhâddhi kèyaè, kan? Kamma bâdâ Kèyaè Wahyudi Effendi kan tadâ', kan? Kecuali gue. Èngghi tadâ'. Kèng bâk bellas dhâng-kadhâng, mon nyama ta' patè bhâghus. Kènten pèndhânan, daripada polana kan mon polana polana lahir dâ' nang bârâ', paè panggil Cong Bârât. Polana èkèrèm bi' mor-nèmor, pas biyasana èberri' nyama Cong Nèmor. Bâdâ, kan? Polana lahir arè Jum'at, paè panggil Jumadin. Polana arè Sabto, èpanggil Saduma. Bâdâ, kan? Mon lambâ' akantha nèka, mangka ghulâ bân empèyan kawâjibhânna orèng seppo, mon andi' ana', berri' nyama sè nomer tello', nomer duwâ', kawâjibhânna orèng towa èngghi ka'dinto, wa ayyu'allimahul kitab idza aqala. Mon la andi' akal ana'en, mon la bisa ana' ka'dinto mukallaf, mon la tao majhâlân Fatihah, mayu didik ana'en. Didik dhibi', kawâjibhânna didik dhibi'. Bânnè ustad sè wâjib adidik, tarètan, tapè orèng towa. Orèng towa. Mapa ustad sè èpasraè? Karna mon ghulâ bân empèyan ngajhâr dhibi', ka'dinto ta' andi' bâkto. Ma' bisa. Ghulâ sè atana'a. Dhâggi' narè' sakonè' sè asa'-sessa'a. Marèna sa'-sessa, dhâggi' ghulâ bân panjhennengngan mon parlo sè nyèrama bâko. Marèna nyèrama bâko, dhâggi' ghi' nolong angghuyan sè sessa. Marèna nèka, dhâggi' malem tèdung. Tèdung, ta' jhâpo' sè ngajhâr ana', mangkana passra'aghi ka ustad. Kèng ustad bi' ghulâ èabâssaghi ros-koros kabbhi. Ma' bisa, moro èpassra'aghi bâriyâ. Jhâ' passra'aghi bâriyâ, Bu. Dâ'remma. Anu polè, kèngaè, kèngaè. Kèngaè nèka. Nèser terros kèya nèka. Padâ kèng terro mokka' toko Jakarta 24 jam rowa. Coma jhâ' rèng mèkkèr pendidikan, alhamdulillah, maghi ros-koros sè jâ-kajâ. Kèng jhâ' ngarep dhunnya, Ustaz. Mon ngarep dhunnya dhâddhi ghuru ghi rogi. Rogi, kan? Rogi. Tapè mon ngarep akhèrat, bhunten. Bhunten. Palèng tèngghina pangkat ka'dinto, èngghi dhâddhi ustad dhâbuna Imam Ghazali. Èngghi dhâbuna Imam Ghazali, ka'dinto palèng tèngghina pangkat. Sabellunna, saamponna Kanjeng Nabi Muhammad, saamponna para nabbhi, èngghi ka'dinto dhâddhi ustad panèka. Kèng mon urusan dhunnya, mon ta' alako pagghun rogi. Pagghun mon terro soghi, pagghun usaha alako. Kan mungkin. Ustad panèka, tarètan, mon ngarep dhunnya, tadâ'. Mon ngarep akhèrat, nèka sampèyan sè èarep. Moghâ-moghâ maso' sowarghâ kabbhi. Allahumma. Kèng mon maso' sowarghâ, ghulâ sarèyaghi, ghi. Ghi, sènga' maca yakin adâ' iyâ, yâ. Èngghi, patang sarè, ghi. Padâ bi' ghulâ maso' sowarghâ, sampèyan tadâ' neng sowarghâ, bi' ghulâ sarèyaghi, tadâ', ghi. Èngghi. Dhigghâl bâgi bânnè lakèn ghulâ sè nyarè, yâ. Kèng mon padâ tadâ' neng sowarghâ, ampon, jhâu, jhâu nya-tanya. Kèng mandhâr maso' sowarghâ kabbhi, Allahumma. Dhâddhi ustad panèka, mon urusan dhunnya rogi, tapè mon urusan akhèrat, dhâbuna Imam Ghazali, "Asyrafus sina'ati ba'dan nubuwati ifadatul ilmi." Palèng tèngghina pangkat, saamponna pangkat kanabbhiyân, arèya dhâddhi ustad, dhâddhi kèyaè. Mangkana ana' poto ghulâ bân panjhennengngan mon andi' empa', mayu sèttong padâddhi ghuru, duwâ' padâddhi dokter, tello' padâddhi bidan, empa' padâddhi kèyaè, mon bisa. Anapa? Sopajâ nèka tarètan ta' leppas. Mon la matè ghulâ bân sampèyan ana' bhâkal dhâddhi orèng soleh, karna andi' èlmo, mandhâr saka'dinto bâdâna, Allahumma. Dhâddhi kawâjibhânna orèng towa ngajhâri èlmo aghâma dâ' ka ana'. Sè nomer tello', "Wa ayyuzawwijahu idza balagha." Ana' mon la dâpa', mon la andi' ana' terro lakè apa lakè? Tako' aparèyan ka lakèna orèng. Mon la andi' ana' terro binè apa binè? Tako' aparèyan ka binèna orèng. Nèka kawâjibhânna orèng towa kèya. Yâ, kèng mon ghi' pendidikanna kantha nèka ampon jhâ' pabinè'è. Mon èpabhâkalè ta' napa. Kèng mon pabinè nèser-nèser. Mon la binè dhâggi' pas tao rassa surga dhunnya, ta' kèra andhâ' asakola. Lanjut perbâkal nèka. Dhâddhi ana' mon terro solèya sangkolè èlmo, sangkolè. Mon nyangkolè èlmo dâ'remma? Dhâggi' samarèna Fatihah passra'aghi ka ustad. Marèna passra' ka ustad bânnè passra' tok. Wajib orèng towa ajâgâ pendidikanna ana'. Dâ'remma ajâgâ? Ana' bân arèna sè asakola, tanya'aghi, sèra sè ngajhâr, sapa sè ngajhâr, Na'? Apa sè èajhârraghi bi' ghuruna? Mubtada' apa mubtada'na? Ta' tao. Apa, Bu, umpama? Apa, Ma'? Yâ ta' tao iyâ, padâ iyâ, jhâ' ca'-kecca'. Ini parju ca'-kecca' enggak, maksudnya na'-kana'. Apa, Na', mubtada', Na'? Pokokna tanya'aghi, ollè apa, Na'? Ollè apa, Na'? Dâ' nèka pendidikanna ana', nèka nyamana ajâgâ pendidikan. Pendidikan. Bilâ ana' santrè tuh, kanto. Nèka nè, 1000 berkat, kanto, Na', èbèrri' pèssè 50. 1000 berkat, èbèrri' pèssè 50, èbèrri' pèssè 50. Bi, Bi. Alhamdulillah. Kemudian, Bi. Sè kaadâ', sè kaadâ', sapa bhâi, sapa bhâi? Sè bângal kaadâ', èbèrri' pèssè 50. Tan ghulâ ta' tanya bânnya', tanya-tanya di sakonè'. Hoir, Hoir, Hoir. Hoir, Hoir. Hoir. Nah, padâ bân Zammil Hoir, ya. Sapa pon Zammil? Sarong ma' padâ, kè? Toju' kanto, kè, toju' kanto. Enten apa, kè? Toju' kanto. Nah. Tuh. Apa itu? Ayo, balik. Adâ' kotè patoju' bi' hoy. Mandhâr molja ghu'-lagghu'. Mandhâr dhâddhiyâ ghântèn Abdus Somad. Mandhâr dhâddhiyâ ghântèn Kè Musleh Adnan. Mandhâr dhâddhiyâ ghântèn Kè Kholil Yasin. Mandhâr dhâddhiyâ ghântèn ghulâ. Yâ ghu'-lagghu' bânnè mangkèn. Mon mangkèn sèhèr tadi ghulâ. Kèjhâ', kèjhâ'. Khair, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nama lengkapnya siapa? Muhammad Afdalul Khair. Afdalul dzikri Afdalul Khair. Afdalul Khair. Oh. Dâri kamma, Diana? Tungtung. Dâri kamma? Tungtung. Tungtung. Deng, deng. Tungtung. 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 Oi, ma' ngètèk, yâ? Bâdâ ètèk buru kadhâjâ. Oi, nèka ngètèk, ngèjhâk-ajhâk. Khair. Napa? Rèng towana bâdâ, Khair? Èngghi. È kamma? Asli. Sè lakè' bâdâ? Èngghi. Sè binè' bâdâ? Èngghi. Sèra nyamana rèng towa lakè'? Bâi kaloppaè nyamana rèng towa. Nyamana ibu sèra? Lis. Sèra? Lis. Lis. Oh, Bu Lis. Adâ' enga' co'-ngoco' malolo. Oh, iyâ. Sampèyan kan punya berapa? Emma'. Emma'. Khair. Sampèyan abhâsa kambunna? Enten. Ustad mon ngajhâr abhâsa napa bhunten? Abhâsa. Embun sampèyan abhâsa sampèyan? Enten. Bâca jujur adâ' iyâ, yâ. Sampèyan mon dâteng ka sakola, bi' embun yâ, ana' ibu. Èdhâ'ârâ, na'? Oke. Alhamdulillah. Anapa bânnè nyoro abhâsa, Bu Lis, bhunten, Bu Lis. Kèng nèka tanya, anu, pan dâteng ka sakola sampèyan bi' embu, bi' emma yâ, na'? Anu, ollè apa, Khair? Enten. Kan sowara tadi apa èlang, Khair? Khair, mènta pèssè sèket. Ayo, Khair, mènta, Khair. Ongghuwân, ra. Èberri' HP. Tandhâ dhunnya dâ' iyâ. Dhâddhi palèng berri' pas ngala', yâ. Khair, Khair, Khair. Rukun Islam bâdâ sanapana? Bâdâ lèma'. Sèttong. Syahadat. Duwâ'. Salat. Tello'. Zakat. Empa'. Puasa. Lèma'. Haji. Enna'. Tadâ'. Nèka ghântheng, alhamdulillah. Nèka tarètan buktèna sakola'an. Ampon nyèta', ampon aghâbây poto ghulâ bân panjhennengngan èpasolè. Alhamdulillah. Mon abhâjâng dhuhur sanapa raka'at, sampèyan, Khair? Empa'. Mon subuh, Khair? Duwâ'. Mon maghrib? Tello'. Sèra sè ngajhâr? Sèra sè ngajhâr solat? Ustaz. Bi' rèng towana pernah ètanya'aghi ka solat, sampèyan? Oke. Ghântheng. Nyamana nèka ajâgâ. Ghântheng, Bu Lis. Bapa' napa embu' sè dhing atanya ka sampèyan pan marèna sakola? Emma'. Sampèyan pernah èajhâk ngèrang bhâko? Enten. Nèka ghântheng, nèka sè maksod, mon ghi' bâktona sakola, mon bisa ngèrang bhâko, jhâ' ajhâk ngèrang bhâko ghâbây. Nèka nyamana ajâgâ. Èngghi? Alhamdulillah. Ayo, toju' kè, masih apa toju' kè, masih lagi. Lanjut perembagan. pertama, orèng towa wajib ajâgâ, wajib a. Sè nomor dua, beri conto sè bhâghus, conto sè, conto sè. Lisanul hal afsahu min lisanil lisan. Napa maksoddhâ? Tèngkana orèng towa lebbi ètoro' bi' ana' poto. Tèngkana ghulâ bân panjhennengngan lebbi ètoro' bi' ana' poto katèmbhâng bu-dhâbu ghulâ bân panjhennengngan. Hei, sampèyan tao maèn HP? Mon bi' rèng towana èghighiri, ro jhâ' amaèn HP, sampèyan bâ' ta' amaèn HP? Èngghi, paghuna maèn. Kèng coba, emma'na empèyan bân bapa'na empèyan èsabâ' HP-na, èrep HP-na. Tè' patao ka empèyan, empèyan ta' maèn HP? Paghuna maèn HP? Maghi tadâ' HP-na. Maksoddhâ napa? Orèng towa lebbi ètoro' tèngkana katèmbhâng bu-dhâbuna. Maghi èghighirna bi' orèng towa mon na'-kana' amaèn HP, "Jhâ' maèn HP, Cong! Ambu!" Èngghi palèng ambu satengnga arè otabâ 2 jhâm, sajhâm. Kèng mon HP èsabâ', jhâ' patao ka ana', kala' parlon malolo, insyaallah ana' ta' amaèn. Ta' amaèn. Mangkana ka'dinto tarètan harus beri contoh. Mon è adâ'na ana' sapora jhâ' atokar ini. Yulangna polè. Mon è adâ'na ana', bapa' bân embu' jhâ' atokar. Dhâggi' mon ana' sakola maghi apenca'-penca'an. Empèyan bapa' ka embu' nyabâ' napa, Na'? Èngghi napa? Bapa' ka embu' nyabâ' napa? Oh, bânnè, bânnè empèyan. Bulis, emma' empèyan, ka eppa'na empèyan, manggil napa? Nama manggil alè', napa kaka', napa napa? Manggil Mas. Sè contohaghi bi' rèng towana, dhing manggil bulis ka rowa, mon empèyan kan manggil emma', bapa'na empèyan manggil napa, Kak? Binèna. Sayang. Enten intina kadhi ponapa? Mon rèng towa padâ rèng towa, è adâ'na ana' nèka, mon manggil, manggil sè romantis, contoh. Mon konana kan manggil alè' kaka', kan? Jhâ' manggil nyamana. Dhâng-kadhâng kan polana binèna nyamana Fatimah, apa manggil Dima? Ella, ana' manggil Dima kèya. Mangkana mon andi' ana', mon manggil binèna paromantis. Manggil alè', sè lakè' manggil alè', sè binè' manggil kaka'. Otabâ sè binè' ompama terro kèng nèndhâ TikToker-TikToker mangkèn nèndhâ HP, sampèyan ompama manggil Aa. Sè binè' manggil Aa. Iyâ, kèng sè lakè' sè adâ' kana, iyâ, padâ iyâ. Otabâ manggil papi mami ghânteng kèya. Papi mami, rèng Sentol. Kèng coran mon rèng Sentol ta' patè pantes. Èngghi mon rèng Jakarta manggil papi ghânteng akadhâ nèngkèn. Akadhâ gelas teppa' ka polongan. Sèpa' ta' sèpa'? Mapan ta' mapan? Mapan. Anapa? Teppa' ka polongan rèng Jakarta. Ètanya'aghi bi' sè binè', "Papi?" "Iya, Mami." "Papi mau ke mana?" "Papi mau meeting, Mami." Ghânteng, mau meeting. Pas sè binè' ètanya'aghi, "Mami mau ke mana?" "Mami mau belanja." "Ke mana?" "Ke mall." Bânnè ke mall, Pak Jin? Mulyadi. Iyâ, ghânteng. Adhu, mon rèng Sentol, adhu, Ma. Iyâ, mon rèng Jakarta kan naè' Alphard, yu. Papi sè binè', "Hati-hati, Papi." "Baik, Mami." Pas cipika-cipiki, cium pipi kanan, cium pipi kiri. Duh, mon rèng Sentol dâjâ, "Papi." "Iya, Mami." "Papi mau ke mana?" "Papi mau ngarè', Mami." "Mami mau ke mana?" "Mami sekarang mau arau." "Papi, Papi, Papi, hati-hati, Papi. Mon ngarè' sènga' mon bân orèng jhâ' arè', Papi." "Mami, Mami hati-hati juga ya. Mon arau sènga' Mami laonan, Mami tako' padâ kita jungep." Pas cipika-cipiki, cium pipi kanan, cium pipi kiri. kiri. Alhamdulillah, bâceng bâuna. Saarè ta' èlang, ta' lontor bâuna. Persis kalabân gelas èkodhungè lèpè'. Akodhung kèya mon jhâ' sakèng ojhân ta' maso'. Dhâddhi mon èadâ' ana', aberri' conto sè, conto sè. Sè nomer tello', marèn ajâgâ ana', aberri' conto sè bhâghus ka ana'. Sè nomer tello', jhâ' kaloppaè du'aaghi pottrana, èngghi. Setiap bâkto jhâ' kaloppaè adu'a. Mon tao bhâsa Arab, ngangghuy bhâsa Arab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Mon tao bhâsa Arab, ngangghuy bhâsa Arab. Otabâ kèng tao bhâsa Inggris? Iyâ. Iyâ, kèng ngangghuy bhâsa Inggris, ghârâmma, ta' tao. Umpama, in the name of Allah, I love Muhammad. I love Prophet Muhammad, and I need to my child be good child. Napa ta' tao kènè, padâ heran. Umpama, umpama. Otabâ kèng ngangghuy bhâsa Madhurâ kator. Ta' pot-rèpot. Panjhennengngan ngangghuy bhâsa Madhurâ kator. Dâlem ngangghuy bhâsa Madhurâ, ngadhep ka bârâ'. Onèng ngadhep ka bârâ'? Ollè ngadhep ka mana, Kak? Oke. Ngadhep ka bârâ', langsung marèna bhâjâng, "Ya Allah, ana' abdhina Khair, ya Allah. Abdhina Khair, ana' abdhina Khair." Palèng bi' malaèkat, iyâ sapa sè ta' tao? Pacerdassaghi ana' abdhina, pa'alèmmaghi ana' abdhina, pasolèyaghi ana' abdhina. Ghântheng. Ta' tao abhâsa abdhina, Kèyaè. Ta' osa abhâsa. Malaèkat ta' rowet. Dâremma, mon lakè' songko' pamèrèng, ma' ètemmo bi' malaèkat jhâ' ta' padâ tao. Tako' tasala. Dâremma, pas langsung, "Ya Allah. Tang ana' Khair. Tang ana' lakar tengngèn, la. Sènga' jhâ' la, pacerdassaghi tang ana', la. Sènga' la." Palèng bi' malaèkat èkotep kèng ta' teppa'. Jhân tara cèra bhâsa manabi ka Pangèran. Dhâggi' du'aaghi ana' poto ghulâ bân panjhennengngan, jhâ' kaloppaè. Bân malem du'aaghi, bân bâkto du'aaghi, sopajâ dhâddhi orèng jhâjâ, orèng moljâ, orèng. Cokop, Khair. Moljâ kana' listrik, loppaè kana', ya Allah. Eka Khair, masih Khair. Aduh. Ghellâ' tandhâ. Aduh, 50 la tandhâ. Polis. Bhântè polis. Shallu ala Nabi Muhammad. Ollè sajjhâm ini. Lèbât. Hah? Lèbât sarapa mennit? Orang ujung TV. Terakhir, terakhir. Ayo, Pak Mulia. Ka'dinto, Bu, malem ka'dinto, ghulâ bân panjhennengngan manyambut tahun baru Islam. Nyamana bulân Muharram. Lagghu' malem tangghâl 1. Lagghu' asar, kaulâ kalabân panjhennengngan maca du'a akhir taon. Dâ' remma, dhâggi' biyasana sakolaan-sakolaan aghâbây, paèsabâ' è grup, baca du'ana marèn asar. Marèn maghrib, maca du'a awal tahun. Dâ' remma du'ana, padâ tapal kèya maghi ghulâ. Tapè dhâggi' biyasa di lembaga èsabâ' ka grup, sè po-seppo atanya ka ana'na. Terros, marèn maulid ka'dinto èanjurraghi sareng Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki, ghulâ bân sampèyan ngènom susu potè. Aduh, ndak lagi. Susu potè. Dâ' remma susu potè? Nah, ècampor, nah. Kan bâdâ susu coklat. Bânnè susu coklat. Berri' susu potè. Lah, dâ' remma tafaul. Maksodda, ghulâ bân sampèyan ngala' tafaul, sopajâ ghulâ bân sampèyan sataon nèka odi' potè kabbhi. Oh, Bu. Enten atèna potè bersè, Allahumma. Dhâddhi lagghu' sè ta' andi' susu, atanya ghâllu. Pola tatangghâna andi' susu. Allah laèn kè gua. Dan susu potè, Ka'. Yâ, mon tadâ' ta' osa, Ka'. La mènom aèng potè biyasa. Ghi mon bâdâ aèng susu, sambi baca du'a, "Allahumma barik lana fih wa zidna minhu." "Allahumma barik lana fih wa zidna minhu." Apa? Coba. Gantian, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fihi wa zidna minhu. Contoh-contoh, dhâggi' panjhennengngan marèna bâjâng maulid, maca du'a, du'a awal tahun, terus mon bisa dhâggi' maca Yasin, manabi ta' kalè bâ tello kalè maca Yasinna, dhâggi' pagghun bâdâ kautamaanna, kautamaanna sareng ajunan, anu, parèksanè ka tang ustad, pagghun bâdâ di pesantren, wa imma dâri An-Nuqayah, otabâ Al-Amin, pagghun bâdâ, nèka sareng ajunan baca du'a awal tahunna, otabâ bâdâ ustad aberjamaah ka lembaga-lembaga dhâggi' èbâca ka'dinto, marè nèka molaè dhâggi' sarè susuna. Susu potè. Nèka contona, jhâ' mon rèng lakè', pas buru mandhem. Enten nèka umpama susu. Pas maca'aghi sampèyan, "Allahumma barik lana fih wa zidna minhu." Allahumma barik lana fih wa zidna minhu. Ya Allah, Allahumma ya Allah, barik, moghâ-moghâ ajunan aparèngana barokah, paberkattaghi, ya Allah, lana kaangghuy kaulâ. Ponapa? Fihi, è dhâlem rajhekkè ka'dinto. Wa zidna, bân moghâ-moghâ nambâna ajunanna dâ' kaulâ sadhâjâ, minhu, dhâri ka'dinto rajhekkè. Nèka dhâbuna Sayyid Muhammad bin Alawi, rajhekkè kaulâ bân panjhennengngan sataon nèka jhân bânnya', jhân bânnya', jhân atamba, jhân atamba barokah, Allahumma. Kalabân cara baca du'ana, "Allahumma barik lana fihi wa zidna minhu." Langsung ènom. Bismillahirrahmanirrahim. Karena marè, kan? Iyâ, man kalakowanna mon bisa pasa, mon ta' bisa tinggal, ta' osa. Ah, wet-wet, mon ta' bisa taghântong, tangghâl sanga'an, mon ta' bisa, tangghâl sapolona, karena nèka maso' bulân Muharram. Napa? Nyèram, mon nyèram ampon. Ta' kuwat. Nèka ghulâ kèyaè, Ka'. Binèn sèra, Ka', ghulâ ghighiri. Polana bi' ghulâ rowa bâs, rowa pasa. Nyèram kè. Nyèram kèyaè bânnè kè. Dapet kè. Demikian kè. Yang dapat saya sampaikan kè. Korang ini. Ujang dhibi' nèka lebbi sajjhâm, yu. Alhamdulillah, ta' sakèra mandhâr manfaat, mandhâr barokah, mandhâr tapangghi polè. Manabi car-kalacèr ta' susun, saporana ghi. Susun dhibi' ghi. Mon ta' ghulâ sè nyusun cara mandhulâ, pas napa kalakowan biyân. Jika ada sumur di ladang, boleh saya menumpang mandi? Arapa ghulâ sè mandi ka sèttor dhâjâ, jhâ' rèng aèng è roma bânnya'. Akan kubawa senyummu pergi dan akan kutinggalkan jejakku di sini. Ghâbây status, ghâbây status. Diulang lah. Bânnè iso, bânnè Indosiar. Pon, sapora sadhâjâ ghâjâ', mandhâr bi' Allah parèngnga padhâ salamet kabbhi dhâri dhunnya kantos akhèrat. Ana' poto ghulâ bân panjhennengngan sè asakola sadhâjâna kèngèng èlmo sè manfaat sè barokah, Allahumma. Saporana langkong-langkong para kèyaè, langkong-langkong para toko, sapora, sapora. Manabi bâdâ pamator sè parang parjhughâ mongghu pangghâlina ajunan nyo'on sapora. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.